тоҷикистон ҷои аҷоибот, ҷои беҳтарин барои истироҳат кардан. аз ҳама маъқултарин кӯҳҳо. Погода идеальная, условия идеальные, все для забега. Разные виды спорта были в моей жизни, но бег, он сопровождает всю жизнь. در عمان خیلی دویدم اما برای لذت بردن اومدم و خوشحالم. این بسیار خوب بود. این بسیار زیبا، من دوست داشتم. سفر ما به اسکندرکل از قهوه‌خانه چتر شهر دوشنبه آغاز شد. قبل از به راه برآمدن همراهان ما مهمات سفر آماده می‌کردند. در داخل نقلیات راه با دو نفر همسفر خارجی شناسایی پیدا نمودیم، مالی و تیم که یکی از امریکا بود و دیگری از بریتانیای کبیر. مالی مدتی 11 ماه است که در تاجیکستان است. در این مدت قدری حال زبان تاجیکی را آموخته است. در مسابقه دویدن به حیث ولنتیار اشتراک می‌کند. نام من مالی، من از امریکا. من اینجا برای یک سال هستم، قریب یک سال. لیکن من می‌ایستم برای یک سال دیگر. من درس می‌دهم برای اطلاع خارجی و من زبان تاجیکی می‌آموزم. ممکن 4 یا 5 بار طبیعت رفتم، لیکن بسیار زیبا، همه خسرو، هوای نز، ساکین. بسیار با معقول است. همه کس بسیار مهمان دوست. من والنتیر، من آمدم چون که یاردم کنم. من آب میدهم برای میدم‌ها. تیمپری باشد برای اشتراک کردن در مسابقه دویدن در مسافه 21 کیلومتر به اسکندرکل آمده است. تیم مدتی 1 سال است که در کشور ما قرار دارد. من دوست می‌دارم مهمون دوستی آدمان تاجیکی، این آدم‌ها دلگشاد هستند. من دوست می‌دارم طبیعت، من دوست می‌دارم در اینجا بسیار عجایب چیزها علیش می‌شوند. چقدر زمان تاجیکی بود؟ 1 سال شد در اینجا از مشق از با درس ها. من در روادیدی دانشجویی بودم، برای همین چلیز مشقی با دوستانی گفتم. وقتی آمدم زبانی روسی، زبانی ازبکی دانستم، این یادم بسیار بود. تا داخل شدن به نقب استقلال نقلیاتی ما کمی توقف کرد. همراهانمان برای تماشای طبیعت اطراف و نفس تازه گرفتن از نقلیات بیرون شدند. 24 کیلومتری بعدی راه نزدیک مرکز ناحیه عینی تا اسکندرکل جاده سنگی پیش می آید. نقلیات پیش می رفت و دیه ها، کوهکاره ها خسیس‌تر می شدند. برابری به اسکندرکل رسیدن همگی از نقلیات پیاده شده، یکی تماشای منظره های اطراف رو می کرد و دیگری عکس می برداشت. نواربردار ما تیمور نظرف باشد رسم می گرفت. با رسیدن به اسکندرکل راه سفر ما خاتمه نیافت. چند کیلومتر دورتر از اسکندرکل دهه سرطاف جایگیر است. از دهه گذشته از میان انبوه درختان جاده نسبتاً دشوارگذر برای نقلیات ما پیش آمد که در آخر راننده را لازم آمد تا راه را دیگر ادامه ندهد. تیم و مالی به سراغ ایدریجرز که به گفته آنها از مسئولان چاره‌بینی دویدن در اسکندرکل دانسته میشد رفتیم. هر اندازه بالاتر می رفتیم حرارت هوا باز هم سردتر میشد.
акнун барои ба берун баромадан моро лозим омад ки либосҳои гарм ба бар намоем. рӯ барои мо кӯҳпорае меистод ки қулааш зери туман ба чашм ноаён буд. бо Эд Реджерс дар ҳамин ҷо шиносоӣ пайдо намудем. вай нӯшокиҳоро ки барои нақлиёти мо дар ин роҳ гаронӣ мекард ба мошини худ бор мекард. Эд Реджерс бо ҳамроҳонаш ба деҳаи Саратов ҳаракат карданд. тақрибан 1 километр дуртар дар мавзее ки қарор гирифта будем лагери арча ҷойгир аст. мо бошем пои пиёда аз миёни анбӯҳи дарахтон гузашта ба қароргоҳи меҳмонон роҳ пеш гирифтем. лагери арча тақрибан дар ин ҷо 50-60 нафар хайма роз карда истироҳат доштанд. гурӯҳ шуда байни ҳам суҳбат мекарданд. қисми дигар бошанд кат дуруст менамуданд. кристофер вуд аз амрикост. 8 сол боз дар кишвари мо зиндагӣ мекунад. 4 фарзанд дорад. самти кори ӯ доир ба лингвистика мебошад. ба гуфтаи худаш дӯстони тоҷикаш ӯро карим ном мебаранд. номи ман Кристофер Вуд. ман худам аз Амрико оиладор ҳастам. 4 фарзанд ҳастам. ман 8 сол шуд ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. мо бисёр ҳамин тобистон ба ҳамин ҷа кӯҳ мебием, палака мезанем барои вақт гузарондан. ҳам паго мусобиқа мешавад давидан. ман барои ним марафон иштирок мекунам. ҳамин боду ҳавош тоза, ҳамин ҷои ҳозир салкин аст, қадар хунук не, гарм не, ҳамин дарё ҳаст, дарахтҳо ҳаст, кӯҳ ҳаст, ҷои зебо аст. инҷа ба фикрам имрӯз ягон 40-50 кас ҷамъ мешавад. поён ба ҳамин сари тог, деҳаи сари тог боз зиёд, ягон 100 нафар. ҷесмин як рӯз пеш аз Канада омадааст. хабари баргузор шудани мусобиқаи давиданро аз хоҳараш ки 2 сол боз дар Тоҷикистон зиндагӣ дорад шунида омадааст. ӯ дар дави 5 километра иштирок хоҳад кард. салом, ман ҷасмин ҳастам. ба тоҷикистон омадам то хоҳарамро бубинам ки дар ин ҷо кору зиндагӣ мекунад. дирӯз ба тоҷикистон расидам. табиат ва кӯҳҳои тоҷикистон зебо аст. ман дар дави кӯтоҳи 5 километра иштирок мекунам. бо хоҳарам оҳиста оҳиста медавем. дар гузашта дар ватани худам музофоти Манитоба дар чунин мусобиқаҳои давидан иштирок кардам. ҳоло бошад ба кӯҳнавардӣ машғул ҳастам. ҷерми аз Британияи Кабир мебошад. 3 сол боз дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор бурд. дар деҳаи чорбоғи ноҳияи Барзоб зиндагӣ мекунад. ҳамроҳи фарзандонаш дар мусобиқаи давидан иштирок хоҳад кард. номи ман Ҷасур, ман аз Англия ҳастам. номи англисӣ Ҷереми. вақте ки ман дар Англия зиндагӣ мекардам, ман аз интернет ман фаҳмидам ки ҷои Тоҷикистон ҷои наз аст, табиат дар ин ҷо хуб аст ва обу ҳаво тоза аст. дар ин ҷо ман шунидам дар бораи ин чизҳо, ҳамин маълумот аз ин сабаб ман омадам. ин дӯсти ман вай ҳамин мусобиқа вай ташкил мекунад.
دوستی من بهشون نمیدم لیکن وقتی که من شنیدم که همین مسابقه باشه من کتی پسرهام ما مشق کردیم ممکن برای 6-7 ما بهشون مشق میکردیم بعد ما آمدیم تیار کردیم برای همین مسابقه. روز به پایان خود می رسید و حرارت هوا باز هم سردتر می شد. در گوشه گلخان افروخته گروه گیلدی آن دوره شده است. ایدی ریجز از بریتانیای کبیر می باشد. دوستان تاجیکش او را ارکین نام می برند. وی به حاضران که اکثرا برای اشتراک کردن در مسابقه دویدن آمده بودند دایر به رفت این چوره‌بینی صحبت می‌کرد. ما سال 2013 به تاجیکستان کوچیدیم از انگلیا. من اویلادار هستم، زنم اینجا کتی من زندگی میکند، کتی دو فرزندانم، دو تا پسر دارم. تاجیکستان جای عجیبی بود، جای بهترین برای استراحت کردن. ما هر سال چند بار به همین وادی و جایهای کوهی دیگر ما میریم، تماشا میکنیم، ما کمپینگ میریم، پالاتکا کتی میریم. جای بهترین برای این چیز و از این سبب آینده هست برای توریسم در اینجا، آینده زور هست برای توریسم در اینجا. ما هر سال ممکن 4-5 بار به آنجا میریم از همه معقولترین کوه ها. از این سبب من در همین منطقه ها کار میکنم چون که به من خیلی معقول است. کیتی ریجز همسر ایدی می باشد. آنها صاحب 2 فرزند نیز هستند. خانه خوردن ما را کیتی مشاهده کرده چای گرم برای ما پیشنهاد کرد. ایدی ریجز به حیث یکی از متصدیان چوره‌بینی دویدن در اسکندرکول مسیر حرکت اشتراکیان را به حاضران می‌فهماند. مقصد تشکیل کردن همین مسابقه دو از چند دیگر طرف مقصدها هستند. البته از اول ما خواستیم که برای اعلان کردن معلومات درباره اوتیسم و کاری اراده در تاجیکستان کتی کودکان که اوتیسم دارند. از طرف خودم من کتی تشکیلاتی همکاری آسیایی میانه کار میکنم و کاری من رشد توریسم است. رشد توریسم در و ما خواستیم که آدمان به این طرفی زیبا این کوه ها بیاریم، نشان دهیم و خواستیم که آنها در اینجا مسابقه دف اشتراک میکنند. در یک گوشه لگر با مالی که از شهر دوشنبه تا اسکندرکول در یک نقلیات ما را همراهی میکرد دچار آمدیم. او الکی در جای خیمه درست کرده بود تا شب را روز کند و با ما درباره خوراک‌های تاجیکی حرف زد. ها میتونم آش و شوربا و کروتو همه افکار کم میپزم. من نگاه میکنم دیگر کس میپزم. من میخورم. درست. شام نزدیک می شد. 4 کیلومتر پایانتر از این لگر دهه سراتاق جایگیر است. ارکین با ماشین خود ما را به دهه آورد تا شب را آنجا روز کنیم.
ساعت 6 صبح چون با مغزی که آغاز چهاربینی از آن شروع میشد حاضر شدیم با دنیس از کلوب دونده های تاجیکستان بخوریم. دنیس با ما چای گرم و شیرینی پیشنهاد کرد. دنیس شب را در همین جا داخل نقلیاتش روز کرده است. کم کم اشتراکچیان مسابقه به اینجا حاضر می شدند. سعادت یحیایی و بارها با کلوب دونده های تاجیکستان در این گونه مسابقه ها اشتراک کرده است. Мы участвуем уже не первый раз в таком забеге, посвященный деткам с синдромом аутизма. Также стало нас больше гораздо, чем в прошлом году. Теперь у нас еще участвуют иностранцы, где-то 70% иностранцы, 30% наш клуб. Погода идеальная, условия идеальные, все для забега. Также хотим привлечь приезжих, иностранцев, потому что у нас есть такие красивые места, и можно приезжать, оставаться, развивать внутренний туризм. Сама я участвую, бегу 10 километров. Надеюсь, что они дадутся мне не так тяжело. Ну, в общем, хорошая атмосфера и все. طی 100 نفر دونده حاضر شدند. به همگان مسئولین مسیر دو را دیگر باره فهماندند. تیم پیری همسفری ما رقم 26 را صاحب شده است. با ما گفت که همین رقم را مخلصی کنیم. امکانیت بهترین برای دویدن در تاجیکستان بسیار جای خوشرو هستند. این جای بسیار خوشرو برای دویدن، کوه دیدن و کوه دیدن این امکانیت بسیار خوبی. من دوست می‌دارم دویدن این خوب وقتی که ما در طبیعت این را میکنیم. روین کاروانی از کشور کینیا است. وی بار اول در جمهوری تاجیکستان قرار دارد. میگوید که هیچگاه در مسیر کوهی ندویده است و این برایش خیلی عجیب است. من هیچگاه در بلندی ها ندویدم. من خیلی خرسندم که همراهی رفیقانم اینجا میدویم و برای من عجایب است. بعدا میبینیم که چی خواهد شد. من تیارم. دیروز از امریکا ساعت 18 به تاجیکستان رسیدم. حالا یک شبانه روز نشده است. آن چیزی که در اینجا دیدم طبیعت، کوه خیلی زیبا است. من خرسندم و باز بیشتر دیدن میخواهم. همین طریق مسابقه دویدن آغاز شد. دونده ها و گروه ها جدا شده، قسمی در دوی 5 کیلومتره، گروه دیگر در مسافه 10 کیلومتر و قسم زیاد اشتراکچیان در نیم ماراتون اشتراک داشتند که 21 کیلومتر را در بر می‌گرفت. هدف اساسی برگزار کردن این مسابقه طرز حیات سالم، دستگیری کودکان گرفتار اوتیسم می باشد. ما خیلی شاد هستیم که مردم رو به اینجا جمع کردیم برای حیات سالم، برای دویدن مسافه های 5 کیلومتر، 10 کیلومتر، نیم ماراتون و ماراتون. این بار نخستین دوی است که در تاجیکستان که مسافه ماراتون رو در بر میگیرد و ما به حد خرسند هستیم که در این دو بیش از 17 دعوت نمایندگان 17 دعوت اشتراک ورزیدند و جایهای نمایان را اشغال نمودند. مقصد اساسی این دو آن است که ما میخواهیم دعوی خیریه است، یعنی ما با این دعوی خود فعالیت جمعیت تشکیلاتی اراده رو دستگیری نماییم که با کودکان دارای اوتیسم سر و کار دارد.
мусобиқаи дои 5 километра ва 10 километраро дар соҳили шимоли Искандаркӯл баргузор карданд. давандаҳое ки дар ниммарафон ва марафон иштирок мекарданд аз соҳилҳои кӯл давиданро оғоз намуда ба самти деҳаи Саратоқ ҳаракат менамуданд. Для меня, так как это первый раз такое участие в таком масштабном марафоне, я очень рада. Не знаю, я была воодушевлена. Это замечательный вид. Это просто, ты понимаешь, что ты в Таджикских Альпах. Просто вопрос, как в Швейцарии. Бегайте, потому что бег формирует здоровую нацию. Здоровая нация – это всегда сфокусированные, амбициозные люди. Потому что любой марафон – это амбиции. нуриддин нуралиев дар ин водӣ зиндагӣ мекунад ва табиати ин ҷо барояш хуб ошно аст. ӯ низ ҳамроҳи давандагон дар ниммарафон иштирок кард. дар ин ҷо ин худ деҳаи Саратоқ як деҳаи манзараи зебои яъне табиии кӯҳӣ буда барои ҳам кӯҳнавардӣ ва ҳам сайёҳии экологӣ мувофиқ аст. бештар ки аз 2500 метр аз сатҳи бар баланд аст ва дар маҳаллаи Доғуба яъне ки тарафи хоҷакишвар яъне ки давидан камтар мушкилӣ эҷод кард, чунки дар ин ҷо як дарёи Саратоқ яъне ки ҷорӣ мешавад. он камтар мушкили дигар ҷо бе ягон мушкилӣ онро мо пай кардем, ягон мушкилӣ эҷод нашуд. аз ҳама чизи душвор овардани қариб 150 кас ба кӯҳ ин ка осон нест. ёфтани ҷой барои хоб ва ҳам барои ташкил кардани худи раҳи дав ин камтарак мушкил буд. бо волонтёрҳо овардем, аммо шумо ҳар 50 метр волонтёр монда наметонед, набошад одамон ҳам камтарак раҳ кофтан лозим буд. лекин ин чиз ҳам ин кам мушкил набуд, чунки волонтёрҳои мо 100% буданд. қисме аз давандаҳо бори нахуст дар роҳҳои кӯҳӣ ҳаракат мекарданд. аҷибтар аз ҳама барояшон табиат ва зебогиҳои атрофи он буд. бори аввал ман ба Искандаркӯл омадам. ҳангоме ки шумо медавед эҳтиёт мекунед ки наафтед ва ман ҳангоми давидан манзараҳои зебои табиати атрофро тамошо мекардам. давидан дар ин ҷо хеле мушкил аст, зеро дар кишвари ман кӯҳи аз ҳама баландтарин 300 метр аст, ки чандон баланд нест. ман зиёд тамрин карда ва хеле хуб барои дар ин ҷо давидан омода шудам. ҳангоми наворбардорӣ дар яке аз мусобиқаҳо бо тим Пери дучор омадем ки дар дави 21 километра иштирок мекард. якум қисм ин дар пеши дар лаби кӯл буд. ин бисёр зебо, ин хуби баъд аз ин аз мумкин 11-12 километр, ин 2 километр мо фақат баломадан дар кӯҳ. ман фақат роҳ гаштам, ин мумкин нест давидан, бисёр душвор буд. қисме аз иштирокчиён ки дар дави 5 километра иштирок мекарданд аллакай ба марра расиданд. саодат яҳьёева дар дави 10 километра иштирок мекунад. давидан барои саодат кори маъмулист, бо касе мусобиқа намекунад. мегӯяд ки барои ӯ аз ҳама чизи муҳим саломатист. Ну, цель, конечно, желание есть такое, но я на самом деле бегаю всегда не соревнуюсь с кем-то, соревнуюсь с собой и ставлю свои рекорды. Главное для себя пробежать в удовольствие. Мой рекорд на 10 километров за час
час. Это в среднем получается средняя скорость около 6 минут. барои қисме аз иштирокчиён дар ин ҷо танҳо давидан набуд. аҷаб ҳаловате дорад дар табиати зебо варзиш кардан. алисия танҳо 2 моҳ аст ки бо клуби давандаҳои тоҷикистон ҳамроҳ шудааст. Я в приятном шоке от Искандеркуля, потому что, мне кажется, каждый человек, кому повезло здесь побывать, это счастливый человек, потому что безумная красота, нетронутая природа. А если еще это и бег, то есть это еще и спорт, это шикарно. Я получила море удовольствия, и как оказалось, этот забег здесь, это первый забег, то есть его организовали впервые, и я на это мероприятие попала. И если я не ошибаюсь, я еще и второй прибежала, что для меня тоже удивительно, потому что я не рассчитывала на это, так как человек я не местный и не горный, а вы сами понимаете, что горы по-другому дышится, ты дышишь, тебе не хватает кислорода, поэтому со временем только к этому ты адаптируешься. Безумная красота, приятные люди, шикарные эмоции. Погода ночью, честно говоря, было холодно, но в принципе терпимо. Идеально, воздух замечательный, чистый. Все, что нужно для бегуна, здесь есть. У нас есть бегуны, которые уже в несколько раз участвовали в таких акциях. Есть новички, которые приехали первый раз, но, думаю, эмоции у всех зашкаливают, уже адреналин. алисия дар намудҳои гуногуни варзиш тамрин кардааст, аммо варзиши сабук ва давидан барои ӯ варзиши аз ҳама дӯстдошта ба ҳисоб меравад. Разные виды спорта были в моей жизни, но бег, он сопровождает всю жизнь, потому что для меня это и способ жизни, и успокоение, и медитация. И сейчас ты бежишь, подъемы – это тяжело всегда, поэтому к этому нужно готовиться, нужно специальные тренировки, чтобы были, силовая нагрузка на ноги, чтобы была. Что касается еще именно этого трека, то абсолютно идеально продумано 10 километров для людей, которые начинают. Именно трейлы, да, то есть первый раз бег по пересеченной местности, потому что ты пробуешь уже все, и горки, которые в меру высокие, затяжные, и болотистые места, и лесные места, и узкие тропинки, и резкие спуски, где камни, и это тоже нужно уметь делать, спускаться, чтобы не травмировать ногу. То есть организаторы настолько правильно продумали десятку, допустим, для людей, которые начинают. Для меня, хоть я и не начинающая, но так как это горы, я выбрала 10 километров, чтобы не рисковать по поводу того, как поведет себя организм. Вот. Поэтому сказать однозначно, где тяжелее всего, конечно же, это на подъемах. چهله که میدونیم 93% کشور ما از کوههای عبارت است و ما به حد خرسند هستیم که در این منطقه اسکندرکوی ما این دور رو تشکیل نمودیم به خاطر اونه که اینجا به حد منظرهای زیبا دارد. تاجیکستان به حد با کوههای خود، با منظرهای خود، با طبیعت خود خیلی مشهور است. مسیر دوی که ما برای همه مسافه ها داشتیم از خط اسکندرکول سر میشد، یعنی منظرهای زیبای اسکندرکول رو تماشا کردن، از جنگل ها گذشتن، از بلندی ها گذشتن. به همین خاطر ما خیلی خرسند هستیم که ما این منطقه رو انتخاب نمودیم برای دوی خود و ما امید داریم که در آینده در دیگر منطقه های زیبای تاجیکستان دوهای مسابقه‌ای تشکیل نماییم و مردم رو برای حیات سالم جلب نماییم. бонуи олмонӣ Паулина дар баробари давидан дар табиат ҳаракатҳои дигари гимнастикию акробатикиро пешниҳод кард. طبیعت تاجیکستان به فکر من زیباترین طبیعت در دنیا ممکن. کوهستان به من خیلی مقبول است و من بسیار لذت میبرم از اینجا. паулина ҳайне 1.5 сол боз дар тоҷикистон кору зиндагӣ дорад.
باری اول در کشور ما در مسابقه دویدن اشتراک میکند. در تاجیکستان باری اول هستم. در عمان خیلی دویدم اما بسیار وقت پیش بود، پس اینقدر مشق نکردم، تیاری کم بود، اما برای لذت بردن خیلی اومدم و خوشحالم. نفرانی که در دوی 5 کیلومتر و 10 کیلومتر اشتراک داشتند همگی به مرا رسیدند. غالیبان هم معلوم شدند، اما مسابقه در دهه سرطاق جنبست خواهد شد، زیرا دهه نقطه آخر برای دونده هایی است که در نیم ماراتن و ماراتن اشتراک داشتند. دهه سرطاق 2400 متر بلندتر از سطح بحر جایگیر است. در نزد مکتب تحصیلات عمومی رقم 60 دهه سرطاق ناحیه عینی مسابقه جنبست خواهد شد. از میان اشتراکچیان ماراتن نخستین شده ساکن ناحیه جبار رسولوف شریف جان فیضلوف که قبلا اعضای کلوب دونده های تاجیکستان بود به مرا رسید. جای یکم خیلی هیجان آمیز، هواش بهت تازه، بلندی کمتر تاثیر کرد. با یک بار راه گم کردم گوید. 1 کیلومتر دیگه طرف هستم، با 1 کیلومتر گشتم بودم. همه کی 21 کیلومتر دوید، من همه کی 24 کیلومتر دویدم. خیلی شوق‌آور بود. تیم پیری باشد صاحب مقام سیوم گردید. در بین بانوان از کشور گلندیا جودیت سکرونکن نخستین شده خط مرا را گذشت. در تاجیکستان تنها 4 ماه است که زندگی میکنم. اینجا طبیعتی گوناگون دارد، کوه است، کول است. امید میکنم که آدمان زیاد سر کرده از هموطنان خودم و اروپا و اینجا آمده طبیعت زیبا را تماشا میکنند. از همه بیشتر در اینجا رنگ‌های طبیعت به من پسند آمد. کول رنگی کبوتی زیبا دارد، کوه‌ها هم رنگی زمین و بسیار تصویرهای رنگی دیگر که شخص را مفتون خویش می‌سازد. مسابقه چند مسافه را در بر می گرفت که اشتراکچیان وابسته به قابلیت خود مسافه را انتخاب می نمودند. 5 کیلومتر، 10 کیلومتر، نیم ماراتن و یا ماراتن. در مسابقه دو آدمان سن سال گوناگون اشتراک نمودند. ما از آن خرسندیم که یکی از دونده های جوانترین بنجی ریجرز که 7 ساله از بریتانیای کبیر است مسافه 10 کیلومتر را در کاتگوری کودکان انجام داد و غالب گشت. در آخر همه غالیبان با تحفه های خاطربی و مدال و سپاسنامه ها قدردانی شدند. از طرف من زور شد. من خیلی خرسند. بسیار کس آمدند، بسیار کس اشتراک کردند، بسیار کس در کشلاک ایستادند با بیزنس های توریسم در کشلاکی سرطاق. این برکت بود. آدمان یکم بار به اسکندرکو آمدند، تماشا کردند، دیدند که در تاجیکستان این که جایهای خوشرو هستند و من میدونم که آنها با آمده میخواهند. اد ریجرز از آن خرسند بود که توانست چاره‌بینی را به راه ماند. حالا در سر نقشه برگزار نمودن مسابقه های دیگر را دارد.